بسم الله الرحمن الرحيم. Si? Si glas? Iker hari. Te džalan glas više. Bičal, bičal, ajde. Idemo. Gospodin. Eko. O Eko. Ajde kaka na spodelin odito. Na, na, mu kako. Ajde, muša, akaja strana. momentalno sijam, vikna pe Džennetul Bekije. Ko kaburi e Medinake. O pejgamberi alejhi selam, akava than so dikhen, akava tharino, akava i tano sa o grobi e Medinake. O Allahi Azze ve Dželle e pejgambereske alejhi selam naredinela sine te rodel oprost ačhal o manuša kola i tale parome akari. Akari ga i tale parome. Akari ga i talo parome o Hasan, o unuko e pejgambereskoro alejhi selam. Akari ga i tale parome o čhija e pejgambereskere alejhi selam. Akari ga i tale parome o romnja e pejgambereskere alejhi selam. O Imam Malik, akari ga i talo parome. O hodža taro Imam Buhari, akari ga i tale parome. Imam Gazali, akari ga i talo parome. So i vrednost ačhal akala kaburija? Pejgamberi alejhi selam ka vakerel: Ko jomul kijame, koga ka ovel o proživime, prvo so ka ovel proživime ka ovel o pejgamberi alejhi selam. Pala adava so ka oven proživime i tale o manuša kola i tale parome ko akava than. Desisali le nekola slučka akari. Desisali le slučka, o pejgamberi alejhi selam akari ga parongja pere najman. Em o manuša počminena sine te komentirinen. O kham kaljola. Zatemningjola. Em ka phenen adava i talo ačhal o meribe taro čhave e pejgambereskoro alejhi selam. O Allah Azze ve Dželle ka objavinel: Niti o kham, niti o masek, niti radujnela pe, niti sekirinela pe ačhal nekaskoro meribe. Em akari ga koga sijam više ko kaburija, akari ga isi amen jekh terbijeti sar postupinaja. Akana akari ga amen zajedničko ka da selami akale kaburenge, ka povtorinen mancar. Esselamu. Esselam. Alejkum. Alejke. Ehlu. Ehlu. Diyar. Diyar. Minel muslimine. Minel muslimine. لا، لا توقف هنا. خذ دخل. ادخل على المكتب. ما في سلام، ما في أي شيء. وقوف هنا ممنوع. أعطيكم مخالفة على قصدي. عرج. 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 يلا. يلا تحرك، لا توقف. Našti. أنا معايا. لا، لا، خذ ده، لا. ولا كلمة، تفضل. هو ما يعرف، عشان نترجم له. مشي، لا يقف ولا واحد هنا، خليه. طيب، طيب، مو في مشكلة. لا، ما عندي خزنة، ولا خزنة بس. Piro dori. يلا محمد. هل صورت؟ لا، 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 لا. جيب المطور. تسلمي. Na, na, ka iranel pe izgleda, na džanav. Akana direktorek na vina, na. Hadi bir kapalı. Ajde bre, lele, ro, kase ne buka čerima. tu kanta? Direktore, ne sediš miren. Ne sediš miren. Na, taro mikrofoni, na. Na. Na, ne. Ama hem na haljola pe, hem lelo telefoni. Angoleskere akja dikhjola deka džala live. Hodža. Me nek dobinav za, bro. Al. 2 minuti. Ako na, pišin ko ChatGPT, how can I convert? Ozbiljno, vallahi ozbiljno. السلام عليكم. Ama makar te ikjas avri. Ka brkena amen, ka keras problemi, tamam. Pa ačhov katka sar so dišona. Ačhov katka sar so dišona. Mure, eke tano. Jekh. Duj, ake, o so trindišona. Ja. But dur so džuvja sam. Te dikhav dali ka astarol. Va, ma astarla pe da. Dišona. Jump. Kako Ferkat? Ikero telefoni. Na mukhena te snimena. Čorani iker lagja. Znači, akariga e numeri na, dali dikhena li? Oj, oj. A ti prvo angle tumende. Prvo akariga i talo i džamija taro Imam Buhari. O Imam Buhari akariga bešela leskoro kher, em akariga pišingja po lil Fethul Bari, Sahihul Buhari, o najlošno lil e hadisencar, so pišingja le, pišingja le akariga. 5 berš sine ov ki Medina. No so desisali, ko adava vakti o emiri rodelas le taro Imam Buhari te džal lese khere te sikavel leskere čhave. O Imam Buhari ka vakerel sine e ilmeske, džandibaske avela pe, o džandipe na avela ko toro kher. Sebepi ačhal akava lafi, brkinge Imam Buharija katar. Em naredba kaj ka džal o Imam Buhari te brkinen le taro adava than. Em odoleske sa so pišinela sine, pharena sine, kerena sine, pa duri da phenela pe, na džanela kote i talo leskoro than ačhal o paroi. Akava i talo kova koga ka mangel nekoj o haki, o čačipe, o drumo ačhal o džandipe, uvek adale manuše ka ovel le problemi. Em odolese pal leskoro meribe kerge džamija, kova ka phiravel leskoro alav, Imam Buhari, sebepi kaj so bešela sine akari. I minara. I parni minara. Oj, oj. Akaja džamija vikinela pe Mesdžidul Idžabe. So i o sebepi adaja džamija sujli? Jekh taro divesa o pejgamberi alejhi selam sine le palo srkl vlako. Sine le bari muka. O pejgamberi kldingja duj rekjatija nafile hem kergja dova. Kergja trin dove ko Allah. O Allahi taro adala trin dove prifatingja lesar duj dove, ama jekh dova na prifatingja lesar. Kola dove prifatingja lesar? Jekh dova so sine: O Allah, ma dozvolin moro umeti tari epidemija, taro poplave te merel. O Allah kergja leske. O dujto kergja dova: O Allah, ma dozvolin moro umeti bitka te našalel. Kergja leske kabuli. Džanena koja dova na kergja leske kabuli? Koga kergja dova: O Allah, ma dozvolin moro umeti te razdelinel pe ko grupacije. Akaja dova na prifatingja. O ashabija praktikujnena sine, koga ka ovel sine le nekoja muka, sar na primer Abdurrahman ibn Auf, ka džal sine ki akaja džamija, ka klanjinel sine duj rekjatija, ka kerel dova, em leskeri dova on ovela sine kabuli. Adava kerena sine o ashabija, sebepi dova kabuli. Dobro, so ajde amen keraja sar zajednica? Dali trebela kariga te ova, pa amari dova te ovel kabuli? Na. Isi odredime uslovija te manglan ti dova te ovel kabuli. Kova i talo adava so trebela te kere, za da tumari dova te ovel kabuli. Prvo buti, parvaren tumen halalea. Parvaren tumare čhave halal. Ko jekh than na parvargjovena li halalea, bajrakerena e čhave haramea, na iklona hajrlime čhave, jekh buti, em dujto, i dova tumari kabuli na ovela. Dujto buti, te manglen o Allah Azze ve Dželle tumari dova, tumare želbe realnost te keren. Pazinen e sabajeskoro namaz. Se koga čhivena tumen te soven trin kombi upral tumaro šero, phandola, phandola tumari rska, tumari nafaka. Ko adava momenti koga uštena ko sabahi, e šejtane otpravena tumendar, e dujto otpravena o rski, o bereketi, leske o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem kergja, o Allahi kergja o bereketi mo umeteskoro te ovel ko sabahi. Zukljan taro sabahi, zukljan tar teri rska, tar teri nafaka. O na odoriga, phralalen, keren so poviše šukar delija. So Allah vakergja: "Ve ehsinu, innallahe juhibbul muhsinin." Keren šukaribe, se o Allahi mangela e šukaren, em ko tumaro šukaribe, o Allah uvek šukarinaja iranela. Ma očekuj nikastar te kerel tuke, ov sa svačo šukaribe. Na, ker šukaribe te ko Allah adava mangela. E nikogaš ma iran e manušeske ko isto adava nivo. Kergja bezobrazluko, ov ladžar sali. Se ako tu da perea ko leskoro nivo, ako dikhela to trito, nane te kerel razlika maškar tute em leste, koj talo ko pravo, koj nane ko pravo. Ali najvažno talo, phralalen, ačhal i dova te ovel amenge kabuli, kobor sem paše Allah Azze ve Dželle, o Allah da odobor tumare želbe ke vaćerel. Pazinen ko nokni namaz. Ko nokni namaz i talo Allah hulela ki prvo nebeska. Em adava so roden o Allah dela tumen. Adava oprost so keren o Allah prifatinel. Nane o Allah te ispolnil o želbe za Nova godina, sar so kerena ko kolea ili te avera. O Allahi o želbe ispolninela sekogaš ko nokni namaz. Odoleske o Allah vakerela: "Vesteinu bis-sabri was-salah." Em pomožinen tumen sabri em namazea. So mangela te kerel o Allah? Sian ki muka, si tu sekiracija, si tu pharibe. Le abdez em kldin duj rekjatija. Em dikh o Allah Azze ve Dželle sar ka cidel tut taro pharibe. Oka minara odoriga ko kraj, akaja minara odoriga i tali pe Mesdžidu Ebi Zer. Odoriga, phralalen, ki akaja džamija o Allah Azze ve Dželle angja salavati ko pejgamberi alejhi selam. Odori talo be mo kuransko ajeti: "Innallahe ve melaiketehu jusallune alen-nebi, ja ejjuhellezine amenu sallu alejhi ve sellimu teslima." Čačipaske o Allahi em o melekija anena salavat upro pejgamberi alejhi selam, pa anen tumen da salavat upro pejgamberi alejhi selam. Em ki akaja džamija o Allah vozdigningja amare pejgamberi alejhi selam. Odoleske vakergjola, koj tumendar arakhljola ko jekh bilačhipe, O jekh pharipe, anen salavati, em adava salavati ka dikhen sar durarela tumendar seko jekh bilač. Allah razija tumendar. Amin. Na kraja kana pandarica na odoriga, ma phari, phari, Akana. Ama si bari te džal pes ko Osman, te mukas 1000 sabari na, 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 na. Te numorijas te phiren bari. Te inglaj mušen selami ko pejgamberi te datas. E pa kaj džala pa akana? Kaka ko broj 23, ko Ebu Bekir o psa, em e džuvljen mukasa ko kote, amen džasa selami te das ko pejgamberi. A utre te prodolžimo, ma te džam, da ne gumori. E pa vaker ki grupa. Da.